chini sorkarni yakni hoite kiphilwi rwdi hinwi sai ma tongo. Haiya khe ang nije no o jaga o ma thwi sinai hinwi ang swmai tangjak. O mokolni muktwi saboni bagwi swngmung naiwi tongnairokni bagwi. Tini oro patimung tamo wngkha tini, tamoni bagwi oro lukurok kapnani nang, tini borokni mokolni muktwi tamo wngwi phaina nang, Tiprasarokni tangwi majra tini oro, tangwi majra, a majra saboni bagwi, tini a mokolni muktwi saboni bagwi yornani. Je dumping station khaina hinwi Tiprasa area o simi tangwi mokol nuk je dumping station khaina hinwi abo kubui tamo? Asole dumping to himaya, bono borjo podartho jeto town area ni, hingke gram area ni je tabuk to Bharatborsho. Khulumkha lamsogo kokrok nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno, tabuk chwng thik phai sokpaijak je Omorpur RD block bai khopjak je Mokrai para. Tini lai thangnai salo aro patimung patimani jeta raida chayatwi khe o thaino segwi nao hwnmani tini raida chayatwi oro obo hai kubuni borok rok ba sorkar rok tini oro thai swnamna naimani tini oro kwbang mukuk jeta company hai abai swnamna naio hinwi je kok kasai phaimani, chwng abono twi thik tini ground zero reporting o ongkhor phaikha kok khorang. Tini kwbang kok borok rokni khugono khwnamani kok khorang tini a Tiprasa rokni bagwi mokol muktwi yorwi tongmani jorao tangwi khorang tisaya tangwi tini phunukya hinwi. Tini puila kok khorang norokno tini phunuknai kok khorang ground reporting khai tini Omorpur RD block bai khopjak jeta Mokrai parao chwng phai sokpaijak oboni jorao tabuk abo hai kheno norokno phunuknai chwng tini oro je a dino protest khailaimani mokolni muktwi kokmani Tiprasani kwbang kuk bwrwi rokni bo mokolni muktwi kokmani tini obono we want justice hinwi jeta omo hai rok tini a salo patimung patimani tini obo simiya kwbangma teibo oro tongo chwng amo kaisa kaisa je manwi no phunuknai teibo tini chwng oro nai naidi tini a jorao tini borok wal kwbang kuk borok rok rasan se kwbang tini oro phaiwi borok rok jeta sirik laimani, khorang tisa laimani, tini oroni jeta o nok tangja rok swbai laimani, chwng obono phunuknani hinwi tini kok khorang ongkhorjak, norokno yang chwng tini thang phunuknai. Obo hai kheno chini kok khorangni team tini oro phai sokpaimani yagulo lukurokni swrai swrai khe tisai phunuknai tini oro patimung tamo wngkha tini tamoni bagwi oro lukurok kapnani nang, tini borokni mokolni muktwi tamo wngwi phaina nang, Tiprasa rokni tangwi majra tini oro tangwi majra, a majra saboni bagwi, tini a mokolni muktwi saboni bagwi yornani nang hinwi ang a jorabo kok rimani, a jorabo ang kok tisamani, ang sak baithang a jorao analysis khaiwi phiya tini obo hai khe chwng ground zero reporting tini phunuknai norokno oroni kwbang kok borok rok bai kok sai phunuknai, oroni SDM bai kok sanai, mankhe oroni BHC chairman bai kok sanai, tini mankhe oro borok rokni, oroni public rok bai lukurok bai kok sanani chwng chai tongnai, teibo o thaini jeta malik ba bagra chwng bo bai bo chwng kok sanani chai tongnai, obo hai khe chwng yango phunuknai. Jeta a dino oro rogono nok tangjak tongmani, a nok rok bebak swbaijakmani tini kwbang kuk borok rok o Omorpur amchaini jeta Mokorai amchaio tongnai borok rokni swbaijakmani kwbangma borok rok aphuru hajar hajar borok o jagao so so borok rok obo hai kheno aphuru kasrel bai swbai laimani tini Tiprasa rokni kami amchaio khai tangwi amtwi wngna nang. Obono kok kaisa mung tabuk yango phunuknai, yango naidi team rok bebak tongkho tini abo ki illegal, abo ki raida chaya twi da wngwi tong tini phiya chwng obo public ni bwskang twi teibo saimanai daha naidi ang tolao teibo kwbang kuk no team wasul bebak khitarjak bebak tini oroni borok rok kha dujak wngwi tini obono khitarjak khai nukmani takhuk tei bukhuk chwng obo hai kheno tabuk chini kok khorangni ground reporting chwng ayang teibo thang phunuknai ayang kwbangma pillar tongo je a pillar rok tini joto kisu swbaijak phiya tini puila Kokborok ni Tipra hasteni kok khorang channel norokno phunuknani bagwi ground zero reporting o puila phaiwi tongo tini oro tini Tiprasani bagwi kok saya kok khorang phiya tini kok sawi khorang tisai phunuknai o kok khorang channel no teibo phaidi norokno yang chwng phunuknai takhuk tei bukhuk chwng. Takhuk tei bukhuk song, obo hai khlaino chwng thachingo phunukha norokno o jorao chwng jeta Omorpur RD block bai khopjak je Mokorai para, a para o sokpaimani yagulo oro je incident wngmani lai thangnai salo jeta jagano twi, jeta thaino twi, jeta thai raida chai twi sekjana naio twi hinwi abono twi chwng ground reporting phunukmani yagulo tini srai srai saima lainai tini o amchaini borok rok jeta o thaini malik rok ba a thaini bagra rok tini borokni uansukmung tini lai thangnai salap norok nugo a video rogo tini khakla bui chirigwi tongmani a majra sabo tini o mokolni muktwi kwlaimani majra sabo tini a majrani swngmung kwbangma lukurokni tini mokolni muktwi yorwi tongo, khakla bui kabwi tongo, aboni majra aboni kok phiromung sabo rinai tini a thai sekjak tongmani chwng oroni chini okra chakra rok bai oroni bagra rok bai chwng thaisa thaisa khai kok swngnai borokno tini tamni bagwi borok amo hai wngnani nangkha tini o borokni uansukmung tamo tini tamni bagwi sorkar rok amo hai khe borokni thaino yapri naharkha je sekna hinwi ba tini oro tamni bagwi yapri nahar tini oro simi da jaga nuk hinwi borokni swngmung. Baino puilano nini sinimung tei o nini jaga bwswk kani tong o jaga o? Ani sinimung khe Jugita Reang. Oro jaga sat asto kani rok kanai na, chini je sorkar bai sikjakmani jaga no. Obono ang je o channel je nai tongnai rokno jotono no sajago. O jaga jephru thwi phano ang jaga rwya hinwi ang sai tongo. Joto nai tongnai rok nukbai di. Aswk kosto khe ani chuchusong obo jaga no dokhol khai phaiwi ani baba ni yago rwkha. Ani baba tabuk boyos wngkha. Ani babu chwngno yakarwi kwlangna naikha. O jaga no se chini sorkar siwi nai hinkhe chwng boro jaga nok tang tongnai. Ani bwsa, ani busu bo wngna wngano, bora rasi thung wngano ani. Kintu jaga to ye ya, borok le ye o. Haini bagwi ang kunu rang bo nangya, chakri bo nangya, rang tini chakhe tini paiano. Hinkhe chakri bo busuk din le tongnai ba, haini bagwi ani jaga si nango, jaga tongkhe si nok tongnai, nok tongkhe si borok bo tongmanai. Haini bagwi joto lukurokno kok rwo, sorkarni thani ang jekhe phano ani yago phirogwi rwdi hinwi ang o kokno mangno sai ma tongo. Jekhe phano joto lukurok ani jagano ani sorkarni yakni hoite kiphilwi rwdi hinwi sai ma tongo. Haiya khe ang nije no o jagao ma thwi sinai hinwi ang swmai tangjak. O dino bo ang aswk khe kosto wngkha, sorkarni bai lathi rok bujakna naikha. Teibo hor kerosene sogwi, kerosene bwsago luwi sokna bo manaikha. Aswkni ani birman no kwlai tongo. Haini bagwi joto lukurokno ang Tini sorkar rok tamo message ri norokno, kono reply de rikha? Sorkar kunu reply se rwya. Bar bar objection rw rwkha chwng, SDM, DM joto jaga oro thangdi hinkhe oro bo thangkhe oro thang, kunu dam mullo kwrwi. Official babe chwng kagoj rwkha, kunu aboni naikolmung naijakya chini bagwi. Sorkar khlaiwi sak sakno kerosene sokna nangkha. Aswkno ang joto lukurokno swngmung. Sorkarni thani bo sorkar oroni thangdi, oroni thangya hinkhe chwng poribar pajon de soijon oro thwi rwna hinwi ang swmai tang sajak, o swmai tang sajak. Haini bagwino joto lukurokno ang kwcharo sorkarni thani jodi se o jagano chwngno sigwi rwmaya hinkhe ang oro thwi ani mang kwthwi nuknai. Aswkno jotono lukurokno kwcharmung. Tini o mokolni muktwi saboni bagwi swngmung naini tongnairokni bagwi. Chwng teibo mankha yang chai tongnai, kaka nini sinimung le? Ani sinimung khe ani Bikramjit Reang. Nini khe bwswk kani ka oro? Oro sorkar je samani khe asto kani. Hongo. Khe ani obo jaga to ani baba bo khaio, khe ang bo khaio. Khe obono ang yakarya hiyo. Jeswk phano sorkar khai phano ang yakarya. Khwnakha je sorkar rok norokno offer rikha hinwi jeta norok kubuni jaga sai sewi thangdi, norokno nok rwnai, rang rwnai rok hinwi. Abo samung kunu proman kwrwi. Proman kwrwi. Kwrwi. Teibo norok gosiya o jagano buino rinani ba oro samung wngnani? Abo to ang gosiya. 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 Agi puila wngna swng sorkar rok norokno mungsa swk sa saka? Saya abo. Saya. Kunu chwngno khobor rwya. Tak chwng teibo masa masa khai swngnai takhuk tei bukhuk, kaku nini bumung khe nini tei chini. Ani hwnkhe Binanda Reang, Binanda Reang. Mokrai hwnkhe chwng khe sabo oro. Bo chini Mokrai para o, bo dustbin rok tang onek manwi swnamwi khe chwng kami para kotorma tongo, hwnkhe chwng kami no hino oro chwng dustbin rok tang rwya, chwng boro mana sona boro rok twi maya chwng kaham khe tongnai, bo chwng sorkar no chwng bo jaga oro se rwliya. Nini khe bwswk kani tong oro? Ang le kwrwi arphuh ang ro loge o ang nok rok tongo na. Nok rok tongo. Bwsa bwtwi rok tamo yapri naharnai tabuk? Obono tomung jotoi borok nai paikha hwnkhe norok tamo yapri naharnai? Hai are mono chwng sabo khe bono chwng sorkarno bo jaga rwya, chwng sabthwi tong nango, chini bo bini je ta bo jaga swnam tongmo, boro bini buchu song chuchu song tongmo jaga, bono se ta sorkar se ni nai tongo. Tak bai khoroksa sai tongo, jodi tomung borok nakha hwnkhe thwikhe oro se thwinai hinwi norok le tamo yapri nahanai. Tomung nai paikha hwnkhe bai sai tongo khoroksa bo, tomung nakha hwnkhe bokha oro langma soi thangnai norok le tamo wngnai. Chwng pho haino hwno, chwng thwikhe orono thwinai. Tobo rwya. Rwya. Belai hambai. Belai no kha khamu takhuk tei bukhuk song omo hai rok khwnawi nijini sakni hao no tini sekjagwi abo hai khe raida chaya twi khe hinwi borokni uansukmung borokni kha khamjak. Ata nini sinimung khe? Ang khe le oro parani ekta jonojati chwng BJP ni leader no. Hinkhe chwng je ro khaiyok pho pho chwngno pho songyok ya hinkhe chwng are are khe nai pho chwngno muha pho sa ya hinkhe chwngno muha pal pho mai ya ta pho. Khe chwng malik no bo loge twi no chwng MLA santi pho thanglaio, khe tere chini DM song rok no pho thangwi salaio, borok le bagra riya wng tongo are hiye salaio, hwnkhe are mi chwng le bo khe office khe are hwn pho siya ang le. Hwnkhe tabuk nwng khoroksa Jonojati Morcha ni adong ba o amchaini kaisa BJP ni political ni neta. Hwnkhe nwng mungsaswk khobor ma man jephru obo wngnani swkang, jehetu norok party o tongwi tongnai borok rok norokno information ridi je oro sorkar rok obo hai khainani hinwi. Oh, ang le swkang neta kainwi tongo, mane ro je BJP khai tong mana, hinkhe bang bo ADC swkang khe bang Tipra Motha ro odek khe ha ha, odek khe bale IPFT rok khe ha pai tha, hinkhe tarpore bang bo kwrwi kha khe ang je para o je tongmano ano chini BJP khe yak rom tong ha, hinkhe arphano ang borok khe nai manna ano moha bo sisok ya, hinkhe ta o je wng ha bo nuk tha, hinkhe chwng borok pho khe riya hinmano khe sorkar ba ma ba chwng. Nwng le omono twi je a amchaini borok rok to sawi tongo, oro wng rinani riya, o malik rok to sawi tongo wng rina riya hinwi. Nwng sorkar rogo kok sa sa nini high level ni borok rok bai je oro ni borok rok wng rina naiya, abo wng riya hinwi sa sa. O kok rok titi sa nwng. Chwng pho MLA sir bai salai, tre spo bai salai mai phini je MLA sir wng phai khe bangno borok la khe bagra pho khai riya hin to bang pho patta jaga are are hiye, are hiye mwthak lai ono khe tre chini slai hukgra rok bai pho salai ha. Are sao na. Hambai, mwchwng yang tei khoroksa chini ata bai sani ata kisa yang tei phini. Nini sinimung khai? Aini mung khe Jagadish Reang, ro parani. Tabuk nini uansukmung le tei omono godo gosi nwng? Akhe jaga to tong oro nini? Ani jaga to oro to kwrwi. Haiphano ang ro elakani borok tamo. Elakani borok wngwi nwng godo gosi je omo hai wngnani thangwi tongo nini? Ako boi joto ko malik bo soya hinkhe ba hinkhe chwng bo ta khai thung hwno kha kaile tongo bono hinkhe ba sorkar rok bahai khe step nanai kha bo sorkar ni oro no dai wng sinai ta. Chwng khwnai mankha ki oro helipad wngnai hinwi, oro karkhana bo hai manwi hamya tubui sar swnamjaknai hinwi tei khwnai mankha National Driving Center khulukjaknai hinwi. Hinkhe abo twi kwbangma borok rok benefit bo manwi mano by chance. Phiya ba norok gosiya tangwi nijini jaga no rinai hinwi borok gosiya. Gosiya wngmo khe omo no karon, hinkhe development wngkhe to chao no, hai phano gosiya karon khe omo kaisa borok jaga dokhol khaijak, hinkhe oboni bagwi no hinkhe gosi maya wng ha ta. Hinkhe dokhol jaga wngya mani wngkhe no chini omo, chini mo ST ni bisingo khe sobse chini Bru Reang khe nijini documents sai khainai se kom kho, tabuk se ekdom kwrwi kho, hinkhe jaga to hai bukhuk bai dokhol khaibai o jotono. Jaga le bad se rwgra di, nijeni document se swnamjaya kho. Hakhe kwbangma tongbai ya hwnkhe ba, hwnkhe lekha bo khaijak ya wng ha ta borok bo hwnkhe o age chuchu song khaima ba haino tongnai hin kha kaiwi age je o raj ni amolo je tongma hai, hai tongkha mannai hin kha kaiwi oboni karono hwnkhe bumung rok bo khaijak ya, office rok bo kom thangjak hwnkhe Reang hwnkhe ba, hwnkhe sobse nichu stol no hai hino PTG bwle chwng. Oboni karon khe bo hai phano chwng le joto nukma ba kaisa ibo le dokhol khai mano hwnkhe oborok najak khe bo hai khe le wng se nai hin, aswk, oboni bagwi gosi maya ta. Ai bisong bai bisong yang kok sanai yang kisa phai di. Nini sinimung khe? Binati Reang. Nini logi song oro no tongo? Hwnkhe nini jaga le to tong oro? Ro o samne o bole chini nok tongo. O nok nuhur tongmani se? Nok nuhur tongma. Hwnkhe a nok rok bo tabuk no norwi thangdi hinwi tongo? Hwnkhe chwng le riya hin ko se chwng pho bo jaga ro se oro khe driving license hwnkhe ro khe obo dustbin kheyoknai ma hwnkhe o jang bai khe le katar klainai ma khenai khe chwng twi o tongnai chwng ro chwng le jaga se maya khanai ro roya khe tele. chwng twiyo tongnai tei oro sara chwng aboni chwng kose maya chwng bo jaga. Sorkarno tamo kok kwcharnai? Sorkarno bo sao chwng bo jaga maya le chwng o bai Jugita hai sama hai kheno sani bo jaga maya chwng thwi pho tongnai hin joto para. No justice, no rest. Oro swijak, no justice, no rest. Tumung chwng justice maya sa, tini chwngno obo soi soi khe phunugwi riya sa jobai tini achukya oroni lukurok. Tini obo patimung kwtaiya Tripura hasteo kwbangma thairogono o patimung patimani. Tini sudu oro simiya, o Amarpur RD block bai khopjak simiya. Nugui mano ba khwnai mano lai thangnai salo jeta Khaisa Mongol hairogo wngmani a patimung phiya tini tamoni bagwi wng. Tini jeta violation wngmani, a violation tamoni bagwi wng tini hamkrai jeta hapani bwkhak tei hamkrai phai tongmani aro tini kasujak sabo tini kasujakmani yagulo bo tini tangwi tini abo hai amchaio wngnani nang abono lukurokni kok silchamung ba kok tisamung. Tini chwng obono phunuknai norok nai naidi oro bwskango ani bwskango tabuk oro buphang waphang bebak swbaijak tei chwng mankhai chai tongnai oroni bagra bai kok sawi phunuknani bagwi takhuk tei bukhuk chwng. Abo hai kheno tini chwng ground zero reporting o phaijak chini kok khorangni team. Tei yang rogo bebak rokno it jeta swbaijak, it rok yango jeta pillar rok bebak swbaijak, joto yango aphuru a mangpili o kwbangma borok rok tini protest khaimani kha dumani tini hapangno koimani tini a hapang nainani wngthung o mamla no je o patimung patimani ukulogo tamo tini chwng sai mankha, tini a documents rok mankha, tini a jora jephuru obo nogor ponchayat bai khopjak, tini a nogor ponchayat ni bisingo tini phiya songbidan eba law rogo phunukjak tongo jeta wngmani, mungsa abo hai jeta wngkha wngkha hwnkhlai lukurokni bagwi tomung bubagra gosiwi riwi phano hapangno jeta omo dokhol khaidi hinwi phiya tomung public rok gosiya hwnkha hwnkhe a thai tini najagwi manya ba tini samung tangwi manya je kunu hapang phiya public rok oroni gosiya tini oro samung tangna naimani tini oro chwng teibo sai mankha oro kaitham wngna naio hinwi jeta sar toiri wngna naimani ba sar swnamna naio hinwi tei abo simiya teibo helipad jeta oro saimano, Chakrama bai gana jeta Sobi Mura hinwi sinijago Chakrama, a Chakrama bai bo gana tini a Chakrama bai gana wngmani yagulo teibo helipad jeta oro kwbangma montri sontri tei phatar hasteni borok jeta tourism ni bagwi naina phaini oro helipad rok swnamnani khwnamani tini aboni bagwino tini oro abo hai khlaijago teibo saimankha chwng oro national obo hai driving ni center khulokjaknai hinwi skill ni abo hai khe tini oro sanction khlaijago hinwi khwnamani 100 crore ni sai kwbang jeta 150 crore aboni sai kwbang abo hai khwnamani. Tini abo protest tini mwthakjak siring siring tongmung oro tabuk samung khaina phaikha hwnkhe kwbang kuk majra machanai teibo chwng srai srai khe nokni bwskang tubui phainani bagwi chai tongnai jeta SDM ni thani to tongnaino SDM bai tamoni bagwi tini amo hai wngkha tini tamni bagwi lukurokni mokolo muktwi tini jaga sego hinwi tini borok kapjak. Tomungno abo hai phunuknai norokno chwng takhuk tei bukhuk chwng tini kok khorango chwng bai choyoi tongdi norok chwng kok khorango. Nini sinimung la toi? Sormila Reang. Sormila Reang. Hwnkhe nini oro le nini jaga to tongo oro? Oro le jaga le kwrwi, o jang na bai tongo nok. Nok tongo. O chamai ting nok tongo, arphuno oro jaga o sok sum se khuinai hwnkhe chwng le rimaya jotono bahla. Hwnkhe oro sok sum khui tongkhe chwng bikhe tongmainai. Jaga se maya wngnai hwnkhe nok thai se kwrwi nai hwnkhe chwng le oro le riya. Thwi khe thwi lai pho tongnai na. Hwnkhe norok bar bar twi bono twi SDM rok bai ma malai ha, sa salai ha borok bai je nini bwsa bwtwi rok no twi oro ni je amchaini sinai nuknai rok bai le sa salai ha? Salai ha. Tam reply ri borok? Maha reply riya bra. Siring siring. Abo, o sorkar no tam kok kwcharnai kwbangma nai tongo chini kokhorang tabuk TTAADC sorkar, state government sorkar borok no tam kok kwcharnai? Bra no, bra ba roni se thang din sao na chwngno. Norno se thang din sao. Hwnkhe norok le tamo message rinai kok kwcharnai borok no? Nai tongnai sorkar rok no. Tamo nai norok? Bra no ba riya hinok chainai na chwng ba. Riya. Bra no se yakar thandi ma sanai chwng le joto ro se chini suksa sak twi tongnai hwnkhe chwng bikhe ro tongmainai bra judi la hwnkhe jaga toye ya borok toye nai tongmaya chwng. Riya. Phiya tabuk nukjago jeta ain dik diya thangkha hwnkhe borok oro lukurokni phan baino khai tongo hwnwi jeta nogor ponchayat rokni bai mili naikha hwnkhe borok kaham khaino oro sorkarni bong thani kagoj tongo hwnwi entry khai tongo. Hwnkhe obono twi le riya riya hwnwi tong phano jeta sorkar rokni jeta illegal babe borok thangwi tongkha hwnkhe borokno rukuk mannani bagwi borok bwswk jora yapri kotor nahanai. Abo to chwng pha sasuk maya, sibo sisuk ya ba. Aswk jora nai sini. Hambai, takhuk tei bukhuk song, norok tini chini o ground zero reporting o norok nugwi mankha na, chwng tini thik o Mokrai para phai sok paimani yagulo lukurokni bisingtwi sai manlaikha, borokni bukhukni, borokni jeta wngwi tongmani, borokni khao jeta somchai tongmani, borokni khao jeta dusai tongmani, chwng a kokno srai srai khlai khwnarikha takhuk tei bukhuk song. O ground zero reporting o tini joto ta srai srai jeta huijak bisingni kok tongmani SDM bai, BHC chairman bai, oroni MLA bai chwng mankha hwnkhe chaitoknai oroni borok rok bai kok sawi srai srai khe norokno phunuknani tong phiya, phiya obono kaisa kok swngmung Tiprasani jaga thaio wngkha hwnkhe seknani tangwi. Majra saboni, o mokolni muktwi yormani saboni bagwi yor tong. Abo chwng srai srai khe tikhlai nokni bagwi karinai. Nai tongdi chwng bai baksa kok khorango. Ang bai baksa chini camera Tirtho tei ang sak baithang Bipul. Thangnai salo Omorpur bwkhaste bai khopjak jeta Mokurai amchaio je Maharani Chelagang ADC village bai khopjak a thaio patimung patimani. Tini a patimung sara Tripura o no kwbang kuk borok rok, kwbangma borok rokni je sakni muchungmani opinion share khaikha. Phiya kubui tamo abo? Tamni bagwi tini aro amo hai patimung wngkha? Tini a amchaini borok rokni mokolni muktwi tangwi yornani nangkha. Tini a Tiprasarokni kwpalo tini borokni tangwi kapnani majra mankha. Tini chwng a patimungno saimana bagwi chwng tini Omorpurni jeta Mokrai amchaio phai sok paijak ground zero reporting norokno phunuknani bagwi. Kwbangma borok rok tini chini sak baithakni chini page o eba chwngno comment khai samani tini kok khorang tangwi siring siring hinwi. Phiya chwng tini kok khorang phai sok paijak tini o Omorpur sub division bai khopjak je Mokrai amchaio Maharani Chelagang ADC village ni bising. Obo hai kheno tabuk chwng srai srai norokno khwnarinai kubui tamo wngkha. Tamoni bagwi tini aro omo hai khe lukurok borok kuthumbwi kwbang borok rok Tiprasa rok tini mokolni muktwi yornani nangkha. Obo hai khe chwng tabuk o gana o mankha tabuk srai srai khe saimanai bini bwkhaktwi puila Omorpur block ni BAC chairman borom gwnang Sumanto Reang bai. Tini bini bwkhaktwi saimanai tamo wngkha aro tei tamoni bagwi tini o Tiprasa rokni mokolo muktwi. Puilano khulumbo tei lamsok chini kok khorang. Ha, khorang, chini kok khorang no belai hambai mario, karon ang bo BAC chairman hisabe thangnai March mas ni 28 tarikhe join khaimani ba. Abo somonde, Mokrai somonde ani idea bolte a jagao je government policy namani kok je a prai 90 kani hai khar jaga. SDM rok nangwi a jaga bolong tongmani, bolong tongmani bagwi borok nai nai mani abo jaga le bahai obosta tong he khar jaga hinwi aro poriskar khaipai khana borok. Khaipai khe ang khe puila ei Bikram Reang ba je abo Bagra, Bagra khe ei abo tamo wngkha? Oh, Jogita Reang. Borok to oro tongthaiya, bwsaini nok khe ayang Monu phaisingo. Hwnkhe borok khobor maninai borok a jaga o phai nok rok tanglaikha, tin puila simi ang nukha nok rok tanglaimani pore ulo khe phuji rok thangwi nai nok atkasa bolong poriskar khe dozer bai samung tangphuru, ei, phuji rok thangwi teisa obo swbai rikhana, swbai rikha hwnkhe aphuru bo kisa gondogol khaimani hai nugo, kisu borok thangwi bada tada rilaikha, hoichoi wnglaikha. Hwnkhe SDM torof theke ang khnakha, aphuru Bru Songrongma, Bru Songrongmani dolrok Mokoraio ekta borokni ekta program khaimani ang bo nimontron khaijak, hwnkhe ang thangkha ah jaga. Aphuru chini MLA Ranjit Das, SDM, Bru Songrongmani je Khona song, Khona Riyang song, borok ekta program khaimani jaga, ang bo ah jaga o thik BSM chairman hisabe thangya, ang ekta samajik samung tongmani ba abo hisabe thangmani nukmani, borokno saka 95,000 rang rinai. Ei jaga project khaimani ba project bumung bo wngwi thangkha, abo bolong tongphuru kebo dokhol khaima bo siya, khaiya bo siya, bolong se wng tongo hwnkhe, SDM ni torof theke ba abo bolong poriskar khaiphuru ulo borok nok rok swnamkha hwnkhe nok rok swbaimani bagwi 95,000 rang rinai, khorcha rinai, hwnkhe dorkar nangkha hwnkhe khat jaga rutugwi norokno teisa ei 15 kani, 15 kani jaga ba 20 kani jaga ba 12 kani je jaga tongmani hai khe borokni bumung allotment khai rinai. Hwnkhe MLA bo samani khanamani norokno chikon chakan ang je manmani jora khe chikon chakan phano ekta chakri rok bebostha khai rinai. Hinmani no borok to maniliya. Maniliya hwnkhe dirgo din tonglaikha hwnkhe taisa project sristi khaiphuru khe, o jaga khe actually borjo podartho, ei borjo podartho bolte joto town rok ni. Tini aro tamo tamo swnamjakna naimani a thaio, tini jeta jaga allotment khaijak a 90 kani, a 90 kani o tini tamo swnamna naimani, tamo kwbangma kok silcham kasai tong tabuk lukurok, to aboni bagwino swbaio hinwi sai tongo je dumping station khainai hinwi Tiprasa area o simi tangwi mokol nuk je dumping station khainai hinwi aboni phirwng tamo, o kubui tamo? Asole dumping bo himaya, bono borjo podartho jeto town area ni, hwnkhe gram area ni je tabuk to Bharatborsho o Swachh Bharat, Swachh Bharat khainani chini Pradhan Mantri je chongmani chinta dhara, sudu town ya, gram o bo chuno ekta nirdisto jaga o kosok kusum khibidi hinwi sao. Plastic manwi rokno ekta boundary chikon theke nok rok tangwi ba sorni bai khe panchayat bitti abo sagwi sogwi khibidi hinwi sao. Sei hisabe a jaga o je thumwi nai, jemon romdi, a jaga o bumping, compost sar swnamnai wngkha hwnkhe thailik area bisingo thailik rok bukcho bukcho khainai, musukhi rok tubuinai, abo kosok kosok khainai, abono ei bo bumpis, bono khe to podartho khe ei vermis compost sar khainai, kenjuani swnamwinai, packet packet khainai, je painai bo painai, government jodi si beneficiary rokno sahajyo rwkhe bo rinai, amo hoite ekta sar utpadon khainai hinwi chonglaimani. Hwnkhe 90 kani bisingo tabuk taisa ei helipad, tabuk oro gana rok khe to Sobimura, Sobimura phaikha hwnkhe porjotok rok o phatarni bo phaio, kebo khe helicopter bo phaio. Hwnkhe a jaga o ekta helipad swnamkha hwnkhe phatarni borok rok phaikha hwnkhe a jaga o ongkhorwi chini sar factory bo visit khai mankha. Abo dui chinta dhara khaimani 90 kani bisingo tai kisa government ni chinta dhara tongo, a jaga national driving center khainani vehicle office rok swnamkha hwnkhe a jaga o, o area ni borok rok ei kormo songsthan ni bebosta kisu le wngnai, bebak le wngmaya phano kisu le wngnai hinwi asa khai samung tangmani no. Hwnkhe borok tabuk a thai a jaga ki legal na raida chayatwi nao hinwi tabuk borokni kok silchamo kasaino tongo. Phiya abo ki raida chayatwi nao na kubui kubui srai srai hapangni bisingtwi gosimung nawi no tini a samung tangjagwi tongo. Asole abo ang bo Je simano jora khe ADC ni area no thik no. Goto 2021 rogo ADC sorkar bai jogajog wnglainai, ekta compromise o thanginai, a jaga no hoitoba decision nalaikhana. Khe se decision bisingo 90 kani bisingo tinta part khainai, ekta helipad, kaisa composter, kaisa bo vehicles training, abo dike je chinta dhara khaimani, abo to sorkari khat jaga hinwi no bolong tongmani abo dokhol khailaio. Kintu tabuk dokhol khaimani ulo borok hoito chini borok ba huk khai chamani ba, huk khai chamani ba, ani daduni maino tradition no huk khai chalaimani ba, nichoi a jaga bo borokni bongsodor chakhana. Hwnkhe tabuk ekta somoyo borok tabuk bolong poriskar khaiya, bolong khai tongmani jagano tabuk sorkar je chinta dhara namani a jagano, unnayonni chinta dharano borok ani hinwi hobo bini wngmano, tobo to sorkar borokno sujug rinai hinwi saka, rang rinai saka, bini bumo onno jaga allotment khainai rinai saka, tabuk bortomano je nokthai borok tongmani Mokraio abo bo khat jaga se, abo bo allotment khai rinai saka, hinkhe er bisingo. A Mokraio bwswk borok tong jeta o 90 hectare ba 90 kanini bisingo jeta borok tongwi tongnai borok rok nokthai. Abo 90 kani bisingo kaisa bo nokthai kwrwi, abo bolong se. Ekdom bolong se. Jokhon government a jaga o nainai kha khat jaga, aphuru abo project khainani hinwi bolong rok poriskar khaimani ulo se borok jemon dozer bai tangwi poriskar khainai, dozer rok tangwi ukhok tongphuru borok phai complain khaio, bole chini jaga se hinwi. Tabuk satai kwlai wngkha hwnkhe oro srai srai nukjakha je hamkraini bagwi yapri tubui tongmani kami amchai chini Tiprasa amchaio. Phiya tini oro kok silchamung khe abo hai se kasui tongkha jeta hamkrai naiya. Abo hai da. Jeta tabuk to tubui phaikha borok National Driving Center, helipad, tai a berming je ta sar slamnani. Phiya abo to hamkrai kwbangma borok rok Tiprasa amchai tongnai rok bo tini rojgar manwi mano. Phiya tini a rojgar naiyani bagwi tini borok amo hai khe protest khainani na. Asole abo chongwi naikha hwnkhe ang kisa obigota bai nukha hwnkhe age nugo. Tabuk jemon kisu din saka ghotona jeta wngmani EM Animesh Debbarma, EM Dolly Reang netritwo o Omorpur ba ashe pashe yaphano hachal hachalni borok rode 700-800 borok thumlai borok je ekta akromon khaimani abo jagao. Asole ADC unnoyon chwng chongmani khe 42 ta doptor ADC rogo phainai phainai hin khanamani, bo bo ekta doptor hinwi ang chongmani le unnayonni lama jeta Bharatiya Janata Party ba chini Mukhyamantri ba chini chongmani kok abo EM song phai bada rikha hwnkhe borok le unnoyon de naiya wngkha ADC area o building kanai, building wngnai, Chobimora no teibo unnoto khai tongo, Chobimora porjotok hisabe abo bo ADC bisingno kwlai tongo. A jaga o bibhinno building rok twisajak tongo. Hinkhe abo lama bo tabuk a jaga 25-30 koti rang khorcha khai lama naithok khai tongo. Hinkhe a jaga kanaro tabuk ei je tinta prokolpo khaikha hinkhe building wngnai, kormosongsthan ni wngnai, ahai kheno tuluk tuluk chini ADC area unnoyon wngmani no borok jara EM kunui phainai bibhinno borok sontrasi khai tin rok swbaimani, labour tongwi bebohar khai thuwi samung tangnani aborokno swbaimani unnoyon nino kisa begat kwlai tongmani kwlaio. Belai belai hambai, belai no hambai, tabuk chwng norokno phunuknai teibo oroni SDM ni jeta Omorpur ni SDM, bo bai bo chwng chai tongnai ground zero reporting phunuknai chwng kok.